Azul fell-awen, anṣuf yes-wen à la Kabylie Profonde. Tanemmirt-nwen. Aṭas yid-wen i yettabaɛen tidwilin-agi xeddmeɣ, neɣ l'exploration-agi xeddmeɣ dans le domaine archéologique deg la région-nneɣ. Ass-agi, ad ken-awiɣ ɣer yiwen umkan, alors là, c'est la première fois de la vie i t-walaɣ, et peut-être les images-agi, même ara twalim, jamais iwala-tent yiwen, c'est de l'incroyable. Ur tezmireḍ akk ad d-tiniḍ belli di tmurt-nneɣ n Leqbayel, neɣ daxel Imudaɣ, anida lɛibad nuɣen tanumi ttruḥun ttṣeyyiden tisekrin, neɣ zeddmen-d, neɣ ɛla kulli ḥal, tzemreḍ ad d-tiniḍ d amadaɣ. D amadaɣ, on se rendait pas compte akk gar ujilal-ihin, parce que autrement, yella nsell yis asmi nmeẓẓi. Peut-être ẓran akka lɛibad, mkul yiwen amek i s-yeqqar, donc, mais ineggura-agi, asmi walan acu akk les richesses tesɛa tmurt-nneɣ archéologique, neɣ lqima, la valeur n les sites nesɛa, neɣ acu d-nesdécouvri, neɣ acu d lmeɛna n yeblaḍen-nni, neɣ ufexxar-nni, neɣ lektiba-nni akk yellan akk di lǧiha-agi, tamaḍt-agi. Llan wid yukin, donc, mi ara afen akka lḥaǧa, ssawalen-iyi-d d akken i yexdem tikkelt-agi taneggarut Karim. Yenna-k rwaḥ akka wa Tmed Uzaɣar, ad twaliḍ lḥaǧa dinna, leɛmer i tt-twalaḍ. Xaṭer j'ai exploré Garura, Aẓru Myazen, dihin akk, isem-is, deg Jnaden. Ḥaǧa telqa, on n'a pas pu, c'est vraiment grandiose, mkul ḥaǧa, mkul ma tawḍeḍ ar dinna. D'ailleurs, tu peux pas bouger, hein, parce qu'à chaque fois tu découvres, tu découvres, et puis, ya Rebbi, lukan ad ɣzeɣ. Kmi ttruḥuɣ xeddmeɣ lecɣal-agi, le but-iw, i wakken ad ten-id-ssekneɣ i yimusnawen, xaṭer llan wid i yeqqaren akkagi, d'une façon officielle, ilaq ad nexdem, on va faire un inventaire du patrimoine matériel et immatériel. Nekkni dagi en particulier en Kabylie, donc, voilà, nxeddem-it beaucoup plus par passion, nebɣa ad nefhem les messages des anciens, et puis ma naweḍ ar dinna, les choses-nni nous parlent. Et puis ma bɣan ad profitin, ad ḥfiḍen, neɣ ad walin, neɣ ad sneṭqen, neɣ ad walin amek, acu d lmeɛna n lecɣal-nni, imusnawen, voilà, et puis on leur facilite la chose, et on leur indique, et puis ma bɣan ad ten-nawi sur le terrain, ad contacter. Mais nekkni neskan-d kan akka, nezmer ad d-nini, nxeddem-asen-d kan des reportages, des photos, mais lmeɛna-nsen tameqqrant, talqayt neɣ acu, d ayen yeɛnan imusnawen, ad walin lecɣal-agi. Ceci dit, vous allez faire un voyage, alors là, satisfait, remboursé. Donc, deg ubrid-iw, dima akessar-agi Uẓru Uzaɣar akked Tamda Uqelwac. Tettwalim dagi zdat-i, ɛeddaɣ ɣef Uẓru Myazen. Aẓru Myazen-agi xellaɣ lecɣal i wen-d-xedmeɣ fell-as. Tzemrem ad twalim les vidéos iɛeddan, usiɣ-d ar dagi, je l'ai exploré. Hata, donc ad sɛeddiɣ dagi, tfadit même vue du ciel. Ata waqila d Karim i yettraǧun dagi, ata. Wa Karim! Anda akka teffreḍ? Arǧu ya, ḥeqq Rebbi, ar d amadaɣ taɛ ṣṣeḥ ya. Way. La tsekrin dagi? Waqqa. Karim. Donc, aniwer akka i tawiḍ ihi, yenna-ak-d belli, tenniḍ-iyi-d llan lesrar dagi, des trucs archéologiques sɛan xla lqima. Acu, Alors, amkan-agi amezwaru tura nɛeddi isem-is Aẓekka Uṛumi. Temdint n Gidi. Oui. Umbeɛd, syin-a nṣubb Uẓru Uzaɣar. Uẓru Uzaɣar, daɣen llan kra lecɣal akk dinna. Umbeɛd syin-a nkemmel Mduqel. Mduqel acu llant imir-nni des écritures. très bien. Keččini tessneḍ-ten akk dagi? Ssneɣ-ten, ssneɣ-ten, yezmer lḥal llan wid yellan daɣen ur ẓriɣ ara, axaṭer on va les découvrir. Ur nezmir ara ad d-nini nessen kullec. Peut-être yella wacu yellan ur t-nessin ara, ha? Ama dagi amek i s-qqaren? Awa, dagi qqaren-as Taxerrubt Uzaɣar, Iḥerqan, Iḥerqan, uksawen-agi, amkan-agi, llan uksawen-agi, adday-agi qqaren-as Tamezduɣt. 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 Wata akken uksawen, qqaren-as Tamezduɣt. Aql-aɣ neffeɣ-d iɣzer-nni, ṭriḥant. Iɣzer, iɣzer gar ṭriḥant d Tala Beẓru. Wagi d iɣzer gar ṭriḥant d Tala Beẓru. Voilà. Wagi d iɣzer yessawalen d amgidi. Voilà. Mais est-ce que, alors là, twalaḍ isem-is, l'homme moderne. Acu yexdem? Balak acu yexdem. L'homme moderne acu yexdem? Akka tura iɣzer-agi, ay kra ijeǧǧig. Ijeǧǧig n ṭṭafa. Voilà, ijeǧǧig n ṭṭafa. Tagi d ṭṭafa. Avancer akka, ana meskin d abrid. Ɛla kulli ḥal, abrid, abrid uma d amek. Akka cwiya akka. Mais quand même, tagi nettɛeddi, mais mačči d ubrid-nni tura, mačči d umadaɣ. Ḥakka kan ma teqqimeḍ deg acu ad tesleḍ? Xaṭi ad tesleḍ targa, aman. Aman cercuren ifrax. Akked ifrax. Ala. Sken, sken. Iẓuran lmuɣ kul yuɣal umkan-is. Allah ibarek mi. Baba ki teffɣeḍ, Lwennas Mɛemmar. Ouais. L'artiste, Allah, sidi. Il y a qu'uniquement, isem-is, icbi Rebbi, akka i qqaren aẓar yettabaɛ tara. C'est-à-dire, ma tafeḍ yiwen, par exemple, isem-is baba-s déjà iḥemmel lḥaǧa, tafeḍ ma mmi-s ad d-yekker lecɣal-agi. Eh ben, ulac yiwen nniḍen i d-isawlen, wagi ad xedmeɣ l'exploration-agi archéologique dagi. Xaṭi, le but mačči ad ten-nẓer, neɣ ad ten-neffer, neɣ ad ten-id-nesken. Le but llan wigad imusnawen, et puis imezwura-agi ma ǧǧan-d les messages. Eh ben, xaṭer à un certain moment, ttaweḍ-d une génération, ttaweḍ-d lɛibad iḥwaǧen le message-nni. Voilà. Tfehmeḍ-iyi-d? Ok, ouais. Peut-être twalaḍ asmi-s di les pyramides. Zik, Walu na. Walu. Melmi kan i k-qqaren-as les tombeaux. D iẓekwan. D iẓekwan. Imḍer deg-sen Ferɛun. Akka. Alors imagine, c'est-à-dire zik, eh ben, pendant longtemps, numen belli Ferɛun-agi, bac zeɛma ad ixdem aẓekka, ad s-xedmen annect-nni, leɛǧeb. Nɣid d ṣṣeḥ. Eh ben, tura iban-d belli c'est pas vrai, c'est pas des tombeaux. Mačči d iẓekwan. Peut-être imkun amidak wwḍen déjà, c'est-à-dire, à un certain moment, yella ufan-d belli meḍren dinna. Ussan-agi yella wid iseqsan. Ṣṣeḥ ayen akken i d-qqaren imezwura. Xaṭi, c'est-à-dire, zik la conception-nsen mačči xedmen-ten s les tombeaux. Mais plus tard, llan wid imeḍren deg-sen. Mais mačči d menwala imeḍren dinna. Les rois-nni-nsen. Les rois, neɣ un sage, neɣ, c'est-à-dire, pourvu que, c'est-à-dire, bnadem, am la, par exemple, d Sid, dans le sens large du terme, iwakken ad profitin i lberha-ines. Akka. Ur ttmeḍren ara n'importe où, mais ad tmeḍren anida, Imagine akk lweqt-nni. Walu. Aya. Wa si Lwennas, kečč kan dagi, Rebbi-nni. Wagi, a Dadi, Zzaɛim. Lbuḥut. Et voilà. Wasagi, Cfiɣ amek i s-qqaren les plantes tigata, tiganti. Tiṭ uǧadarmi. Tiṭ uǧadarmi. Zik nekkni nettarra-tent akka dagi, ad texdem akka tantar dagi, xaṭer j'imagine belli zik iǧadarmiyen iṛumyen, yeux bleus. Eh, les yeux bleus, après, vite, c'est qui tu toujours dans après, c'est ḥakar. Atan kif txeddem zik. Wallah, je vais faire exactement kif txeddem zik. Ad nṭef akka. Umbeɛd, après, arju. Ha-tt amek nxeddem. Après, ad s-nexdem akka. Ad s-nexdem akka. Attends. Normalement, yeṭṭef. Ay, ay, ay. Yerɣi-yi. Normalement, réussi, non? Oui. Hein? Oui. Atan kif nxeddem. Tiṭ uǧadarmi. Tiṭ uǧadarmi, ça veut dire les yeux bleus. Ouais, c'est vrai. Voilà, aql-i s tiṭ uǧadarmi ileḥḥu. Deg nxeddem zik. Wallah, neḥseb wala lǧemɛa. Ass-agi d normalement d larebɛa. Da, d lexmis. Wah. Oui, d lexmis. Oui, d lexmis. Nekkini weḥceɣ à l'époque, cfiɣ ara belli ɛummeɣ deg-s, mi tameddit i ɛummeɣ. Timeddit-agi, acu tagi? Anda ẓriɣ? Awal-agi. Awal-agi yesɛa lmeɛna mliḥ deg Tuni. Axaṭer zik llan yimekwan anda ẓẓaden azemmur. Xaṭer llan iqedḥen anda ẓẓaden azemmur, anda berrin. Ah ouais. Ma ur zmireɣ ad kecmeɣ ar din, awi acku. Llant tella teblaḍt akkagi, mbeɛd llan iqedḥen anda berrin. Ah ouais. Et justement, ttwaliɣ dagi ixerban-agi, s wacu akka neǧren. Teẓriḍ, nxeddem deg Lwennas-agi tamazirt, ass-agi, nsaf-d afexxar. Sanqac ad tafeḍ afexxar. Ah ouais. Ah, wallah. Uksawen-nni daɣen, deg Maɛmur yella un village. Mi wara ixedmen les fouilles ulac. Laqent les fouilles. Sinon, waqila ad nekcem. Ah, dagi c'est vraiment. Ah. Targa Raḥmun. Targa Raḥmun. Ansi d-truḥ terga-agi? Si Trabzon. Afexxar, kra, acu tenniḍ? Wagi tura d afexxar. Tura ad t-id-nessekfel. Oui. Ad t-id-nessekfel, ad naf la méthode amek yettwaxdam, mačči am wagi-nneɣ. Wagi tura, il est très fin. En même temps, daɣen la matière s wacu yettwaxdam, icebbi Rebbi, yella wacu ixelḍen yettberriq akk akken yettemcuɛul. Ad tt-naf icebbi Rebbi deg ufexxar n les Romains akk. Ha? Oui. Tura wagi lukan, yeɛni wagi ad akk yessen akk ccɣel-agi. Ad datin. Ad datin, ad d-afen, ad datin. Bac awi-ten ɛdi tejmaɛt-nsen. Jmaɛt-nsen, voilà, justement. Jemɛem-ten un jour, mais lukan d lebɣi, ad tketbem anida tufiḍ. Ayɣer s-qqaren amkan-agi Aẓekka Uṛumi? Safi, imi tella tmeqbert da, mi awal-agi Aẓekka Uṛumi, safi, d Aṛumi i t-ixedmen. Tbiṭ-agi, lukan. Ad zegwaɣ. Wala acu twalaḍ akk dihin? Donc, aql-aɣ ddaw Tala Beẓru, tareḥant attan din akkin. Attan gar wat Qubyan dihin. Tisegwin. Aẓru Myazen. Amkan-agi, donc. Bu yilfan. Bu yilfan, ok, ya. Mgidi ukessar-agi. Tamda Mgidi, wihin d adrar n Saymun. Voilà. Ukessar akk d jella. Win akk ukessarin d jella. Twalaḍ amek d-nufa leḥcic? Ay, mu xeddmen tin tga? Tga. D lexyal. Ɣef yilfan. Zeɛma ma teẓẓuḍ lḥaǧa, acu, après, f yidir, f waruy. Kul d-iwali umusni wa yeḍs fell-i. Illa, kul dagi ma d-afen lḥaǧa. Illa, ad wen-d-iniɣ, twalaḍ lfilm-nni Danse avec les loups? Alors, ur ẓriɣ ara, la scène-nni, anda akken iruḥ winna, yufa taktabt-nni, win akken-nni, ah? Xaṭi, le soldat, le soldat-nni. Anda akken i d-usan ad remplacer le détachement-nni. C'est-à-dire, ufan-d, journaliste anda yettaru kulci. Après, win iruḥ yebɛed akka, après yufa-t, après yesfeḍ yes. Or que win yekteb deg-s lecɣal incroyable. Yeẓra même pas lqima n tektabt-nni, yewxes yesfeḍ s tinna. Akken i xeddmen nekkni dagi, ma yili, par exemple, yerẓa ubeɛṭa, tablaɛt, yufa-d lḥaǧa, un ancien, par exemple, poterie, yerẓa-tt bac ad yaf agerruj daxel. La valeur, la valeur lḥaǧa. Akken i taqdimt, yumi zik. Armi ugar, wagi n tsuqi. Yufa-d. Acu yellan din? Aẓekka urumi. Voilà. Voilà. Tzemreḍ ad d-tadder? Arwaḥ, arwaḥ, amek i t-ɣzan. Qqaren-as aẓekka urumi, après nniḍen ur neẓri ara. Ulac l'écriture, ulac rien du tout, ça fait dire mačči urumi. Parce que Rebbi, du moment qu'yesɛa l'écriture. Les écritures. C'est-à-dire que nuɣal à un certain moment, kra ḥaǧa, nwali kif tessewhem-aneɣ, nsemma-yas urumi. Urumi, voilà. Mais wagi, je pense pas urumi. Xaṭer du moment qu'yesɛa des écritures. Waouh. Ah, tura. Kan wali kan tura dagi hraw. C'est incroyable. Cu am uẓekka. Tura semḥ-iyi kan a Dda Ɛli, xaṭer tura ilaq ad nehder ad nessefhem. Tura ayen i ɣ-d-nnan akked wayen i ɣ-d-nnan. Dagi amkan-agi zik nniɣ-ak qqaren-as tamezduɣt, ukessag akkin, qqaren-as tamezduɣt. Il paraît que daɣen heddren, qqaren-ak tameqbert dagi quelque part, d taqdimt, disparu, mais après ur ẓriɣ ara, est-ce que wagi qqaren-as aẓekka urumi, wagi sima. Acu ad d-nini, est-ce que c'est un Romain i t-iɣzan? Ha, mačči d Romain, zik, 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 Imaziɣen. Rien à voir avec les Romains, ce sont des initiés de la région, ṣḥab ukli dessiner. Voilà. Hata wacu ɣ-d-qqaren, acu ɣ-d-ḥekkun lǧiha-agi. Ma tettṣubbuḍ, ittelqay. Voilà. Yesɛa waḥed 20. Ma tettṣubbuḍ, ittelqay. Akessar yesɛa waḥed 40. Oui, oui, oui. Dagi, yesɛa waḥed, akken waḥed 40, 30. Mais acu kan acḥal yesɛa, est-ce que la taille d'un être humain? Inǧer, hein? Inǧer. Est-ce que tesɛa 1 mètre? Non, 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 tesɛa 1 mètre, mais attends, on va voir est-ce qu'il est vraiment à la taille d'un être humain. Oui, Aẓem kini. Est-ce que... Ah ouais, cukkeɣ yewwiḍ ara. Wali kan. Est-ce que yusa-yi? Non, tɣelbeḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ tɣelbeḍ, parce que teǧǧiḍ adfir-agi. Tɣelbeḍ waḥed, waḥed, deux. Voilà, par exemple, ma teṭṭseḍ. Acḥal akka, parce que kečč daɣen ɣezzifeḍ, a Ɛli, 1 mètre 80. 1 mètre 80. C'est-à-dire que xas waḥed 10 centimètres. Kečč a Karim ad d-taseḍ swaswa. Ça veut dire, ɛla ḥsab imezdaɣ n dagi. Ẓer dagi, wagi acu xedmen yid-s? Acu yesɛa dagi tura? Ya. Wagi, il sert à beaucoup de choses. D'abord, premièrement, il est wacu, 60. Ouais, 70. Mais wagi, dagi, rḥun, mais Awa, ha, tagi, acu, tajdiṭ. Tajdiṭ. Awa, tinna, balak ma tekker, akka d-iḥazu. Dagi, ttasen-d ar dagi, qqaren-as la petite mort. La petite mort, ad yaweḍ ar dagi, va, message n dagi, ya. Donc, amkan-agi yesɛa des zones de, des lignes de vie, c'est-à-dire croisées, donc, yeẓra. Donc, tagi tatuha exactement à lɣerb. Wagi à ccerq. Donc, wagi, c'est le nord. C'est le nord, wagi, c'est le sud, exact. Donc, qu'est-ce qu'il fait? Ad yas ar dagi, ad iẓẓel da, ad iẓẓel akka. Il fait la petite mort. La petite mort, c'est quoi? Ad yesɛu un grand problème, neɣ un grand projet, ad yaweḍ ar dagi, waḥed si lɣaba, y a rien, hein. Voilà, y a rien, y a rien, rien. Rien. Alors, wid yezedɣen akk, i d-isin deg uẓumyaz n yibnan, igrura et tout, donc ad d-iṣubb ar dagi, xeddmen, qqaren-as la petite mort, ad yemmet ciṭuḥ, c'est-à-dire ad iceggeɛ lmux-is, ur isess, ur itess, pendant un bon moment, ad yexdem un vide complet, ad iceggeɛ lmux-is, armi frat ṛṛay-is. Safi, llan am wigi anda nniḍen? Llan ar tura. D'accord. Llan ar tura, mais xeddmen-tt, llan wid tt-ixeddmen, donc hata wagi, mi daɣen ur zmireɣ ad tt-xedmeɣ n'importe où. Faut vraiment trouver un endroit anida tḥesseḍ iman-ik bien. Et puis dagi netta, il veut profiter de toute l'énergie de la roche-agi, parce que la roche concentre l'énergie depuis des millénaires, des millénaires. Donc netta ad yaxuc daxel-is. Et puis tagi daɣen, llan, bon, wagi ixeddem-itt pour un but, tagi. Mais llan, par exemple, wid daɣen ixeddmen la méditation dans une roche, déjà, par exemple, Muḥemmed Rasul Islam, anda yettmiditi? Ɣer Ḥira-agi. Ɣer Ḥira-agi, c'est une roche. Ouais. Kra n win yettmiditin, kra n win d-yeṭṭafen isem-is, amek ad d-yeṭṭaf. Par exemple, les artistes-nneɣ n zik, baba-k, Arezqi Buṭac, Rebbi akken ma nukli. Anida d-ssufɣen tuɣac, ssufɣen-t-id daxel, isem-is, deg Ifran. Ifri-agi, ça veut dire quelque chose. Donc, mais pourquoi d ifri? Ur ttruḥun ara ad uqmen daxel deg ifri kan, n'importe quel ifri. Afri n weẓru, afri n weẓru yettɛawan le cerveau i wakken ad teqqareḍ isefra. Voilà, wagi, c'est grandiose. Donc, voilà à peu près, donc, yusa-d ar dagi, ad yeẓẓel. C'est pas n'importe qui, bien sûr. Ad irepozi. C'est pas n'importe qui, parce que zik daɣen, agad ur nessin ara, ttweḥḥicen. Drus maḍi i yessen l'initiation. Donc, gad tasna dagi bac ad iẓer dagi, d win yeẓran acu d lfayda-nnes. Kika tura, par exemple, kan dagi, amek s-qqaren, ulac aman-agi. Même lukan, même s waman-agi, lukan, par exemple, dagi sdeɣreɣ acu, tesɣer dagi, pour moi, c'est une baignoire. Wallah, c'est une baignoire. Tqerreb, c'est une baignoire. Ad iẓer dagi. Akka tura, j'ai envie de win ara icucfen dagi. Voilà. Mais c'est ça, essaye un jour, ma tzemreḍ ad tekcmeḍ ɣer daxel. Qqim cwiya. Qqim cwiya sdaxel, ama mi tḥusseḍ iman-ik bien, après ḥbes. C'est-à-dire, tu sais que, xaṭer, tu peux pas faire l'exercice, tu peux pas faire, ur tessineḍ amek ad txedmeḍ, mais tu vas ressentir belli tu es bien. Voilà, c'est-à-dire, Ça veut dire deg uqerruy-ik mbeɛd ad testeɛfuḍ. Daxel llan la pyramide de Khéops. Wacu i tt-xeddmen? La chambre du roi, siwa tni yellan dinna. Daxel-nni, ih. Ar tura qqaren-ak deg-s i yemmeḍ Khéops, d lekdeb. Ttruḥun ar din, c'est vrai, jusqu'à maintenant, xeddmen la petite mort. Ouais. Après, atan tura uẓru uzaɣar. Atan akka, acḥal iẓran rẓan dihin. Xilla rẓan, llan ibi. Acu yellan deg uẓru uzaɣar? Wa tura aẓru-yin, hat, wa anda akka tesban tebda terreẓ. Plaque-agi. Wa d-iqubel-itt-id uẓru, iga ccɣel. Wahin meqqar uẓru uzaɣar akka. Acu yellan dihin? Llan dihin, llan akk kra akken i, yella yiwen akka ccɣel tissirt akka, ccɣel tissirt, anda ẓẓan azemmur, neɣ xedmen ccɣel deg iḍ-, naweḍ arma d din, xedmen ccɣel n uḍref akkenni. Umbeɛd daɣen seddaw-as daɣen yella umkan ur cwiṭ ara yella annect n wagi, xedmen-as ccɣel. C'est bon, ur fhimeɣ ara akk acu-tent, acu. Ccɣel n tkersiwin anda ttɣimin. Yalla, naweḍ ar din, ay. Naweḍ. Ccɣel i tribu. Ddaw-as daɣen, yella Rebbi, yella wacu xeddmen din. S waddez. Ça veut dire, soit, anda akken iɣza akkagi. Anda akken iɣza akkagi. Cukk d afundri, neɣ d afundri. Anda sefsayen uzzal. Yalla, naweḍ lwajeb. Umbeɛd, yella uɣalad dinna, aɣalad-nni-ina i t-id-yiwen. Yenna-k seg yiwen ur balak seg rarba, ttawin akk les rochers-nni qqimen deg-s waḥed plus de 20 mètres akka i teɣzi. Tura ad t-id-nwali. Ihi, ad s-ttawil kan. Amek ad d-rẓeɣ? Ad tzemmurt-agi. Ad tzemmurt-agi. Alors là, c'est Ẓriɣ belli je me sens bien dagi. J'essaie, bɣiɣ ad capter exactement amek xeddmen. Wellah ar bɣiɣ ad, franchement, lukan tecfa ɣef umkan-agi ad ruḥeɣ yiwwas deg uzal weḥd-i ar dagi. Mais c'est vrai, hein. Acu? Lukan, xaṭer wa, tura lukan ad nali kan seg-agi d asawen. Après, exactement, la piste de son, la cité akessar. Ad taweḍ ar dagi, ḥaseb Rebbi, ad teqqimeḍ 11 minutes, tu es rectifié. Mais là, tu es rectifié direct. Ḥusseɣ iman-iw super, hein? Ay, ay, ay. Balak, balak, balak. Ay d-iban ccɣel mačči dagi ɣur-neɣ. Parce que iban Garura, la idurar-agi. Aḥeqq Rebbi, xuya Karim, aṭak-wen ṣaḥa, ha? Déjà, cṭaḥ-agi, déjà d ṛṛeḥma Rebbi. Wagi yella dagi ublaḍ-agi. Ih, mais ça, c'est juste, c'est lweqt-nni ar din. Ah, iblaḍen-agi icebḥen, ad tafid din akken ma xedmen tamazirt. Ma cukk seg-i nettawi zik ar dihin. Ça dépend, ttarran-ten ufexxar, neɣ, zemren, ça dépend acu xeddmen. Dépend, yes. Ɣer dagi yeṭṭef mbaɛid, yah. Meqqer. Bas. Safi, mačči d aɣalad, cukk. Yesɛa ibnayen inejren. Est-ce que mačči d zzerb? Mi tili naf zzerb akka, tili naf akka, ur ttxezziren, ijebba Rebbi, mačči akka i tẓerreb iban, mačči akka. Ah, wa, kemmel akkin, kemmel akkin. Bon, akkin, kemmel ara, xaṭi. Kemmel ara akkin. Ah, wa, ḥbes. Ur d amek d-nɛam amkan-agi, dagi xaṭer tella tmeqbert akk, sawen-agi akk nni, à savoir. Timeqbert-nni, ulac les traces deg-s, iẓekwan. Bon, ur k-id-ufiɣ ara, mi nnan-ak llant tmedlin, parce que mqabalen akkagi. Leɛmer ruḥ ɣer dihin ur cchud, anda i yellan. Leɛmer ruḥ ɣer cchud akkagi, amek i t-meqbren akkagi. Safi, yiwwas akka d amadaɣ. Zik llan, après ččan akk umadaɣ. Yiwwas ur tenwiḍ ad t-id-taɛawed. Nekk ma ttafeɣ iblaḍen am wigi, ça me parle. Tfehmeḍ? Ttḥussuɣ belli ttunejrent neɣ yella wacu, parce que ḥaker ad twaliḍ am tin ufrid nufa dihin, tesɛa tiɣemray. Ah, ṣubb da wagata. Dagi déjà wagi sufella kan gata. Wagata yetqarab belli yenjer ara. Wagata, wagata. Yetqarab yenjer ara wagi. Aǧa ad nruḥ s wadda. Ih. Wagi yenjer. Voilà, yetqarab winna. Wagi daɣen yenjer. Ih. Xaṭi, non, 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 wagi d ijdiden, zeɛma d ijdiden. Wagi d ijdiden. I wagi. Mais wagi n wadda. Wagi, acu? Wagi. Win zeɛma d ajdid nekkini, mais wagi atah. Mais wagi. Wagi, ḥif, ça me parle nekkini wagi. Et puis, c'est vrai, hein, llant tid yerẓen. Xaṭer daɣen, à un certain moment, ilaq ad teẓrem belli tɛedda une génération d judna peut-être, ata amagi, walit amek iqeɛɛed. Tɛedda une génération, mi ara d-afen tibraḍin akkenni de 10 tonnes, 5 tonnes, neǧrent, après ttasen-asent-id nutni sehlent. Ah oui, après nutni tidak d asekcek kan, ttekksen ẓẓiq deg-sent. Ah, ttekksen ẓẓiq deg-sent tidak. Wa acu ad as-d-iḍewwer, asin ad twet ad yesɛa, ad twet ad yesɛa, ad d-isuffeɣ deg-s waḥed 10 ibnayen, ih. Acu? Eh, il y a des choses qui me parlent, qui ma d-afeɣ les pyramides tigi. Eh, non, tagi xaṭi, tagi, oui. Mais tettmeɛqul belli d tajdiṭ. Non, non, non. D tajdiṭ, rẓent-d. Ad ihub wakal-agi. Non, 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 tettmeɛqul d tajdiṭ. Tagi, wagi yenǧer, tagi tenǧer. Non, nniɣ-ak-d belli ufan-d dagi tibraḍin akken i qeɛden zik, stextxen-tent akk. Voilà. D aqermud. D aqermud, neɣ? Eh, d aqermud. Ibarek xedmen akk tinatin dagi, tizewwa. Ferḥeɣ. Eh, voilà, c'est plein, hein. Là, c'est plein. Oh, ça veut dire d axxam i yellan. Eh, d axxam, neɣ, eh, oui, oui. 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 Eh. Mi aqermud-agi daɣen, mačči am wagi-nneɣ. D aqermud n Leqbayel. Ifus, Aya. Iban d aqermud n Leqbayel n zik. Win n zik, ah. Yerna yexdim ara mliḥ, mliḥ, walakin amek. Aqermud xedmen akken akka ɣef uḍar-is, ad t-isers akka ɣef uḍar-is, ad s-ixdem akka, wa ad t-iqbel. Iwa, wagi d amellal déjà. Iwa, wagi, voilà. Ma yerra txeddem fell-i. Ma yerra. Nekk acu ttwehhimeɣ dagi, yazi, wagi tura, dagi ɣas mi tɛedda tmacint-a, ɛeddaɣ-d ar dagi, ufiɣ-d xilla ufexxar. Umbeɛd idis-agi, safi ddir yella, il est riche s yimezdaɣ, idis-agi. Mais je me demande ayɣer tariḥant i d-tewweḍ arma d dihin. Xaṭer d lḥeqq armi d ddaw yessiten dagi ar ṭriḥ. Amek? Acu kan? Ddaw temyezt. Xra ddaw temyezt, ah? I temyezt daɣen llan kra iẓra. Wagi, ẓer kan akken qqaren, tamda n uɣyul. Tamda n uɣyul, anida tella? Dagi tella zik, mi tura termel. Mi wagi qqaren-as, zik, dagi ttawmen lɣaci. Ah, tura dagi, tura, as-tiniḍ wabɛaḍ belli zik nettṣeyyid sardin ukessar-agi deg wasif, ur ttamnen ara. Ntessew deg-sen, ntessew dagi. Dagi nebɛed-d, ah. Attan tsegwin akkin, akkin, akkin. Même Aẓru Myazan, ihu, acḥal yebɛed. Akken ad k-d-sfehmeɣ a Dda Ɛli amek iga uqemmuc. Wa, ya, dagi aql-aɣ sufella, sufella Beẓruni. Ah, Beẓruni, ameẓru zaɣar. De toute façon, dagi, c'est sûr et certain, c'est un liquide, yettruḥu-d. Voilà. Ila wansi d-yeɣli parce que. Il y a un trou dagi. Il y a un trou, twalaḍ dagi daɣen. I wagi isem-is amek iga wagi? En deux fois, i yexdem. Deux fois, d acu i yettefham. Jdid. Donc, yesɛa, yeɣza, umbeɛd iɛawed yeɣza d akessar. Akkagi. Voilà. Akken akk iga tout le tour. Oh là là. Ah oui, ah, dagi yuli-d cwiya. Ah, dagi yuli-d cwiya. Dagi yesɛa, Ɛin Sḥaq. Ah oui. Ouais. Il doit servir à quoi ? Yani yenǧer, yettmeɛqul belli, Bien sûr, yenǧer. Lukan ad d-nbedd aman, ad d-iban mliḥ. Yettmeɛqul belli la daɣen isem-is, voilà, aqmuj dagi, aqmuj dagi, dagi, aqmuj dagi. Mais il y a des petits trous aussi. Il y a beaucoup de petits trous. Un, deux, trois, quatre, cinq. Wagi, aski ur ikcem. Winna meḥsub, cukkeɣ d anǧar tenǧer, winna cukkeɣ. Ha? Winna cukkeɣ akken i k-iga. Winna par hasard temcabi ara, winna akken i d-ufam giɣ a Dda Ɛli? Ha? Ih, anda akken akk s-teqqarem la tessirt, la pipra, ya, ur ẓriɣ ara, ha? Temcabi neɣ xaṭi? Ad d-iniɣ, par exemple, c'est une carrière kksen dagi. Ay ara xedmeɣ aḍref-agi. Et puis aḍref-agi, wagi yettawi akessar, yessufeɣ akka. Win xedmen-t bac ad yessufeɣ akkin. Ih. Il doit y avoir quelque chose, imusnawen i d-yettwalin lecɣal-agi. Agi ilaq umusnaw. Ah, tura aḍref-agi amek iga? Ih, wala tinna. Kun s id-iferḍen. S tqabact-nni, s tqabact-nni, ya Dda. S tqabact-nni, ax. Ma gdent lḥaǧa, neɣ? Le contraire, justement, ilaq ad tḥebs ttawil, ttawil. Si fus-ik, wacu i k-id-iḥebsen, tḥebs. Wagi yenǧer, après, taki. Après, yella ufexxar, en même temps, atan ufexxar ɣef teblaṭ-agi. Atan ufexxar-agi tura. Dagi akk axaṭer i d-nufa wagi. Dagi i d-nufa. Wagi d afexxar aqdim, aqdim, ih. Xedmen, tebnan yes. Akka, nekkni, par exemple, ata xedmen lḥaǧa dagi, le plan-agi ur zmireɣ ara kulli, wacu amek, Bac tinɣa Lwennas. Teččur d afexxar, ah? Wagi tura zerɛen kan agi zik. Ata wagi d afexxar d aberkan. Ata iruḥ d aberkan. Wagi ciṭuḥ i t-yerz dagi. Cukka, cukka, la wacu d-yufi, iruḥ aṭan. Yeččur, ah. Yeččur, yeččur, ata. Wagi d ayen i d-yettban, cuf da. Ibuqalen-nsen akk. Tezmer, ih. Wagi d aẓru uẓerɣar, ya. Wagi d aẓru uẓerɣar. Le rocher aẓru uẓerɣar, exact. Mais akka ara msin ur tezmirem ara ad talim. Voilà, si, aywa, sina. Non, sakin nqad truḥ ad tɛeddiḍ. Voilà, pour une fois, ur ssineɣ ara acu walaɣ. d-nniɣ, ad k-d-fkeɣ ad tfilmiḍ, parce que wali yiwet tikkelt da, yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ la vue-inu. Ɛawed mliḥ, mliḥ, mliḥ. Voilà, tura tawḍeḍ. Merci. Ar din déjà tura, ya. Din ḍalleɣ, yak, yak, amek nniɣ. Ata, swadda, amek iga, ah? Ah? Ah. Oh là là. Dagi ulac abrid. Dagi ulac win yesɛeddan ar dagi. Voilà. Taqabact. Acu yellan? Oh là là. Wagi tura. Muqel tura. Atan injer. U yerna injer, lukan akken ma dagi teṭṭafeḍ, injer armi d dagi. Amek ara t-id-définir wagi, yak? Labna yerreẓ, imi cukar injer. Awa, si injer, wala idis-agi tafeḍ injer normal. Awa, injer. Acu remarqué, amek yella din? Win injer, wagi injer. Wagi tura iwet, iwet arma lǧiha-in, akin, akin, akin. Voilà. Et puis, il est tout droit. Wagi tura, kif injer s umenqar. Injer s umenqar, ha. Wagi kif kif. Kif kif. Voilà. Bella wacu xeddmen dagi? Wagi yerreẓ melmi kan. Sidi. Dagi injer, deffir-agi daɣen injer. Anti les traces? Anda yella, kan, kan, tefka. Dagi, zeɛma ad d-nini la carrière. Dagi kksen iblaḍen dagi. Llan iblaḍen, muqel. Dagi kksen ablaḍ. Kksen. Muqel, wa, ayur-agi n wakal, at. Ayur-agi n wakal, s wata sûrement d ablaḍ i yellan, ata. D iblaḍen ur kla. Aǧǧ kan. Voilà, la taille, dagi. Tmeɛqul direct amek taille. Voilà. Tmeɛqul direct. Ata. Yerna teṭṭay-d, muqel-d. Teṭṭay-d alma teṭṭerf, inak. Ah ouais. Teṭṭay-d akk akka. Safi. Qqim kan dinna. Qqim kan dinna bac ad wali. Ah. Mačči ḥaca annect-nni. Les banquettes-agi. Les banquettes-agi i yeswehmen. Les banquettes-agi. Mais wagi d abeɛḍi s yestataɛen. Winna, wagi d ajdid, wagi d ajdid, abeɛḍi i iruḥen. Ah, dagi iruḥen stataɛen a xuya. Pa, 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 pa. Xawtik. Muqel tura, atta yiwet. Atta yiwet. Atta tayeḍ. Ata daɣen, ata daɣen uḍrif. Xedmen aḍrif nniḍen. Tabankit-agi, wehma, fati-d ma deg uẓrum yazen. Fati-d iga ula. Wa aḍrif-nni daɣen. Imi twalaḍ amek i tt-ṣebḥent, les banquettes-nni. Lukan, akka tura, ah. Wali, ah. Atta tella yiwet dinna. Tella yiwet swadda-nni, tqubel-itt. Tella yiwet dinna. Tella tinna da tqubel-itt. Tella tayeḍ dagi. Attan dinna tqubel-itt. Aǧǧu kan tagi daɣen. Attan daɣen tinna daɣen tqubel-itt. Ah, twalaḍ. Yella sser dagi, si, yella. Targit-agi, ruḥen akkagi daɣen. Tlemmast. Tagi daɣen d targit tamecṭuḥt. Acu-tt, ur neẓri ara. D acu-tt, d acu-tt? Tagi, après, tettwaxdam deux fois. Tella texdem akkagi, ata tuɣal sya. Après, ɛawden rnan-as, ad tt-ixẓer tura. Wali tura, akka, ata, trasa sya, i tuɣ. Après, uɣalen rnan-as, ma mxalaf tiyita n umenqar. C'est-à-dire, dagi, tiyitiwin n umenqar d tirqaqin, dagi d timeqqranin, après. Après. Anti tiyaḍ a Dda Ɛli dagi? Ttwaliɣ anwa d-iffeɣ winna. Voilà, bab dagi yenjer. Donc, d ṣṣeḥ. Yeffeɣ-d am ar dagi, oui. Ata yeffeɣ-d akkin. Ha? Atta yiwet dagi. Atta yiwet da, atta tayeḍ dihin. Azekka tini. Voilà. Anta, anta, anta yettkel. Atta yiwet dagi. Atta tayeḍ da. Wagi d aḍref. Atta tayeḍ dagi. Ata uḍref nniḍen. Tura ukessar-agi akk han ma. Acu? Aṣubbu, llan akk xaṭer iblaḍen, ṭṭayen ukessar-in, ah. Tura kagi llan iblaḍen. Ah oui, kra kan. Balak wanas. Atta tebla. Wwiḍ ɣer ar din, asmi d-nɛedda. Atta tayeḍ dinna. Ibnayen-agi daɣen llan ukessar-agi. Anda nekk ibnayen-agi? Ha? Tina kan. Tagi, wagi tura d aqdim, mi rẓan-t. Ah, wagi d aqdim, mi rẓan-t. Ah. Ah. Anda yella akken tin akken nniḍen akken, voilà, d ṣṣeḥ. Ah oui. Ata wayeḍ dihin, ayhu. Ah là là. Oh là là. Ata. Dagi. Way. Ah là là. Hey, Nate. Ay, ay, ay. Ay. A Karim, ufiɣ-ten-id ay aḥbib, teččur ddunit. Ah, lukan ad uqbel. Atni wagi, atni. Ah. Wagi tura dagi ad kkan yesren i wigi rẓan ijin-agi. Atni. Ata dagi. Atan dihin. Donc on peut dire soit bnan fell-as lḥaǧa, neɣ c'est une carrière amkan-agi. Ɛla ḥsab les traces. Voilà. Elles sont bien taillées, ḥakka tella di lqaɛa. Voilà. Ata dagi. Ah là là. Anida? Eh, twalaḍ dagi tura? C'est obligé ad telḥuḍ i lqaɛa. Eh, la, dagi. Tu ne peux pas circuler akken nniḍen. Amek? Ayhu, wali kan daɣen dihin. Aya tagi. Tagi teqɛed mliḥ, attan tiyaḍ dagi. Dagi mi terreẓ ad tɛeddi. La tiyaḍ dinna? Llan imecṭaḥ, llan imeqqranen yerna. Ad tebɣu sɛant lsas. Ilaqent les fouilles dagi, yani. Voilà. Ilaqent les fouilles. Tigi, zemreɣ ad iniɣ tu es le premier anti-caméra. Ah oui. Ah là là. Mazal akk sɛin d acu, La yettsukkeɣ, soit bnan fell-as lḥaǧa, après, les fondations wihid, neɣ c'est une carrière. Deg way ttekksen abjaḍ-agi. Aywa. Tebɣiḍ akessar-agi? Aywa. Ah là là. Tayeḍ dihin. Tayeḍ, tayeḍ. Tebɣiḍ akessar-agi? Oh, ya, ya. Acu kan? Waca tagi? Ah. Fas, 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 maɛlic. Ah. Donc, dagi tura, c'est des générations i yessawen, i d-yusan ar dagi, bedden dagi, ɛussen lmal, ṭṭilen irkelli, et puis, asin, et puis, ça va, 85 tura, ad qqimeɣ fell-as. Oui. Uma teqqimeḍ dagi, je sais pas, je sais pas, toi. Est-ce que ça va, une vue panoramique à 370 degrés. Aya ɣayt. Oh là là. Ṛṛeḥma Ṛebbi. Mama, ya ad twaliḍ acu d-iṣubben. Donc, ad twaliḍ. Yak, c'est vrai. Donc, ayen d-akk i yeddan di le reportage-agi mi tura, bɣiɣ kan ad d-ssegraɣ yiwet n lḥaǧa ar uneggaru-nni, qbel ma naweḍ tebda uqelwac. Tfuk la batterie, donc ixsi portable, mais neṭṭef-d yiwen lḥiḍ, il est vraiment extraordinaire, nufa bnant, dommage, j'ai pas les images. Daɣen nufa-d aṭas, aṭas daɣen les pierres taillées daɣen, tagi, ffrent rukli s tehruma daɣen. Nkemmel ɛla kul ḥal akken i weḥd-neɣ, bla ma nfilmi, ur zemreɣ ara ad wen-d-ḥkuɣ kullec, mais ḍemɛeɣ belli yiwet tikkelt nniḍen ad uɣaleɣ ɣer tniwelt ad ṭṭfeɣ akk ayen akk uɛar akken ad t-id-filmiɣ. Surtout mi wwḍeɣ tebda uqelwac, vraiment, quelque chose d'extraordinaire dinna. Déjà, nufa une grotte, zemreɣ kan ad wen-d-sekneɣ ciṭuḥ les images, xaṭer sya ad fetḥeɣ portable-nni, ɛerḍeɣ ad ceɛleɣ portable, iwakken ma yella ad tejmeɛ ciṭuḥ la batterie. Donc, ssawḍeɣ kan, teṭṭef-d quelques secondes, donc, ha-nt-a ad tt-id-sekneɣ. Atta la grotte-agi tura newweḍ deg tebda uqelwac. Ilaq ad texṣer kan ad iniɣ belli tfuk-aneɣ la batterie, i d-nejmeɛ cwiya. Ay, ay, ay. C'est incroyable. Ouf. Voilà. Donc, lektiba-nni akken tekteb, iwɛer mliḥ, mliḥ ad taliḍ. Llan wid ittcettiren zik, ttawin-asen-d s wadda, mais vraiment, ilaq ad, c'est rare win yettali ɣer dinna, neɣ ad taliḍ s les escaliers. Umbeɛd, nekkini, j'ai pu monter ar dinna, anda akken ttaliɣ s les escaliers. Je me suis fait aider par Karim, yeqqim akka ixdem-iyi ccɣel n tbankiṭ. Uliɣ akken ɣef tuyat-is, après uliɣ. Walaɣ-d, j'ai passé vraiment des moments extraordinaires. Il y a des choses à voir, il y a des grottes, il y a des, ad twaliḍ sufella, ad teḥkreḍ i lexẓer-nni, ad tadfeḍ deg yigenni i ileḥḥu, ad tadfeḍ ɣef les rochers. Franchement, c'est des vues éblouissantes. Yiwwas, ncallah, ad uɣaleɣ ɣer da, ad wen-ṭṭfeɣ tugniwin akken ma llant. Taggara le reportage-agi, as-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i Karim akked Lwennas, ddan yid-i, m'ont servi de guide, ad ten ṣṣeḥḥa. Vraiment, grâce à eux i twalam akk les images-agi, donc je leur rends hommage. Merci beaucoup à Karim, merci beaucoup à Si Lwennas, ad ten ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Voilà, on a passé une belle journée. J'espère que ayagi i d-ssneɣ i tura, ça va servir de support, neɣ d'indication, neɣ ad d-sken, puisque heddren akka, qqaren-ak ilaq ad nexdem, on va répertorier, neɣ ad nejmeɛ le patrimoine matériel et immatériel de la Kabylie. Nekkni, le but-iw, d'abord, ḥemmleɣ lecɣal-agi. Tis snat, ma yella win ara yesfayden deg-sent, neɣ acu, a rrbeḥ a tafat. Kunwi, kunemti d-yeddan si tazwara armi d tura, tanemmirt-nwen, ad ten ṣṣeḥḥa. Ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin. Ḍemɛeɣ mliḥ, mliḥ ad uɣaleɣ ɣer Temda Qelwac, i wakken ad d-xedmeɣ un reportage, parce que dinna, vraiment, c'est grandiose, hein. C'est-à-dire, tout ce que vous avez vu dinna, surtout les écritures-nni, neɣ la forme-nni, neɣ acu, c'est formidable. Aya, nemsawal axir, saḥitum.